Nyob zoo sawv daws kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom nkauj muam yawm yij, dab laug sawv daws thiab tsoom neej tsoom tsav sawv daws na. Hmo no yog kuv ua hnub yug rau kuv tus tub hlob, yog tus pug puag me nyuam hnav lub tsho liab no na. Tus me nyuam no ces yog nws tus tub thiab ces yog kuv tus xeeb ntxwv. Hnub vas thib 1 lub 4 hlis ntuj yog nws hnub yug na, nws yug xyoo 2002. Ces hmo no zoo siab tshaj plaws uas nws muaj ob tug nkauj tug muam tuaj thiab tus nyab, lawv sawv daws sib koom siab ua hnub yug rau nws. Tag kis mas yog hnub vas thib 1 tab sis mas nkawd tuaj ces nkawd yuav mus tsev no ces muab ua ntej na, es sawv daws soj qab taug lw saib, pab tiv tam pab kuv like kuv share rau kuv thiab. Muaj lus ua nej tsaug, thov nej ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws na, pab tiv tam rau kuv thiab kuv like kuv share rau kuv thiab. Qhov ntawm no peb txom txom nyem peb ua tsis thooj lub teb xwm lub chaw los thov ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam txiv sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Yog hais tias peb ua lub neej xws luag ces peb yuav ua kom thooj lub teb xwm lub chaw li teb chaws ua ua, tab sis peb ua neej txom nyem ces peb ua li no xwb los nej zam txim na. Peb los tsis muaj tus txawj los hu zaj nkauj es ua hnub yug thiab ces peb lam ua li no xwb, thov txim os. Hnub no txog kuv tus tub lub hnub yug lawm na. 21 xyoos los txog rau tag kis lub 4 hlis vas thib 1 na, tab sis mas hnub no nws ob tug muam tuaj ces maj ces muab ua ua ntej rau hnub vas thib 3 tag. Peb kib cov ncuav no yuav ua ib qho kev zoo siab rau kuv tus tub na, kuv tus tub loj na. Ob tug muam yog ob tug no na. Tus hlob yog tus tom no, tus nrab yog tus no na, tshuav ib tug yau, ob tug no pes tom teb lawm tsis dab tsi. Nkawd mas khwv tiag tiag, muaj siab ua tiag tiag. Sov npaum no, tsis yog yus tus nus tiag tiag mas ntshe tsis los ntshawb pas taws. Tus ntxhais nrab tus vauv yog tus no na. Ib tug me nyuam ab luaj no na, tus vauv, tus vauv nrab. Tus vauv hlob tsis tuaj thiab, tus vauv yau thiab tus ntxhais yau pais tom teb tsis tuaj na. Tus nyab yog tus no na, tus nws yuav ua hnub yug rau es kuv tus tub na, kuv tus tub tus poj niam yog tus no na. Laib ntau kawg thiab, laib ntau kawg, laib ib lauj kaub no na. Laib ib phaj hauv no thiab na. Mas kib ntev tiag tiag los sab lawm tiag tiag li. Cov no thiab na. Cov lub xeb no thiab. Peb txom txom nyem ces lam ua me ntsuj me ntsis no xwb os. Cov phooj cov ywg, nej koj hu ua niag, xyov niag dab tsi no niag es. Cov ncuav. Koj tsis tau ncuav li. Ib co ncuav no, nws ob tug muam tuaj ua na. Tam no rau kiag tau lawm, rau kiag tau lawm, yuav rub cov neeg thiab tus tub uas yuav ua hnub yug rau nws no ces yuav rub zom zaum na, tab tom rau kiag tau. Zaum kiag pem koj. Tus tub yog tus hnav tsho liab no na, tus yuav ua na. Tus tub no muaj 21 xyoos na, ua tus tub hlob na, ces tsis tau ua dua ib zaug rau li ces hnub no cov nkauj cov muam yawm yij thiab nyab thiab nws me lawv ua hnub yuav ua kev zoo siab rau nws no. Ob tug no yog ib txiv tuaj ob tug no na. Ib tug noob ntxiv, no thov kom xyoo no kom tau nyiaj, kom txhob ntsug leej twg na. Hnub no thov siab xwb no na, thov dab tsi ces yuav dab tsi no na. Xyoo no mas foom koob foom hmoov rau ib txiv tub no mas tus tub thiab tus xeeb ntxwv no mas kom ua dab tsi los kom tau dab tsi, khwv nyiaj los tau nyiaj, khwv kub los tau kub, tu tsiaj tu txhuv los kom tau tsiaj tau txhuv. No na, foom koob foom hmoov rau. Kom ua noj ua haus ncig toj ncig pes los hmab tsis dam tes hlua tsis dam taw. Ncig toj kom zog loj nqis hav kom zog nchav os. Khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub na. Sawv daws na, tej nkauj tej muam yawm yij thiab cov niam loj niam ntxawm thiab niam tij los sawv daws muab ib leeg ib qho khoom plig rau tus no na. Tus no yog tus muam hlob na, tus no yog tus nyab, tus no yog tus niam os. No tau lawm, khwv nyiaj tau nyiaj, khwv kub tau kub lawm, tu tsiaj tu txhuv los tau tsiaj tu txhuv. Ua neej kom huaj vam nce tes lawm, ib txiv tub no nyob ntshiab li dej mas hu lw txhuv, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, zoo siab zoo plaws. Los. Nej twb tsis hu nkauj happy birthday rau. Lawv niag lawv tsis txawj hu nkauj na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, cov niag no ces niag tsis txawj hu nkauj rau ces kav liam na, yog tau xwb lawm. Tus nyab yog tus pleev pleev no na, tus tub yog tus sab pem na. Tus no yog tus xeeb ntxwv os. Nkawd tus tub no, nkawd tus tub hlob ntawd tus no. Ntawd ua tej niag khoom noj khoom haus zoo li no xwb ces lam na, lawv tsis qab los lam na. Ncuav kib, ncuav qhwv tsis tsawb kib. Nws yog qe nqaij, nws yog kua txob lwm suav. Saib na, qhib saib yog dab tsi na. Khoom plig na, tau koob tau hmoov. Ib ce khaub ncaws, pees lab sav. Yuav noj ces los khaws noj. Tus xeeb ntxwv no maj maj ntag na, maj maj noj nej cov khev kom no na. Noj los nej na. Noj tso tso cov maj maj los yuav maj maj thiab. Nws mus tau hais pog thiab yom na. No yog vauv, tus xeeb ntxwv na, tus vauv nrab, tus no ho tus vauv hlob ces tsis khoom tuaj ces tsis tuaj, ho tus tom no yog tus ntxhais nrab. Los na, los na. Yus tuaj poj niam tus yug poj niam thiaj nco ntsoov yus, poj niam yug poj niam mob siab poj niam thiaj nco ntsoov tias. Yus twb tsis yog tus yug poj niam, yus twb tsis yog yus tus yug cov me nyuam poj niam. Tab sis mas yus yeej yug ua ntej poj niam mam xyab pom. Li ko tab sis ua cas txiv neej twb tsis nco txiv neej hnub li. Poj niam tus nchuav roj nchuav ntshav, poj niam tus nco ntsoov. Tab sis txiv neej nchuav ntshav dawb thiab na. Poj niam nchuav ntshav liab xwb ne. Muaj ib qho nyiaj nyob hauv sav. Tau plig nyiaj plig kub na. No, koj ntag ho, ntawm koj na, ntawm koj yog koj noj ntag. Koj yog tus xya tom qab koj noj ua ntej. No yog ib niam tub, tus ntxhais hlob, tus vauv tsis tuaj na. Ib tug me nyuam mas, ib tug me nyuam mos ab mas pham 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 tshaj plaws thiab.